Итүү кеһинен күндү сахабыт сирене олохтоохторо саха национальный көрдөрөр хитнерер компания көрөөччүлөрү. Жүрөттөн итүүкен бейдиник кеһете тоскойдо. Ол бетер сугутүгөн эге кеө экрангатыгар үчүгейин бусерге бири студияга этаччы Наталья Кулисова. Жүрөттөн беге мелжи болорун курдук ага сефирге үлелейбит. Онун бири устата тахан баара эрен керенет кепсетиге кёхтөөк кытыны ылык кытын сет. Студия үтелепенин номери 4-2-30-9 сетте. Жүрөттөн күндө отур үгөс быгытынан ысымыс оонюулаахпыт. Жүрөттөн бүгүнкү күнгө ысымыс оонюбут таабырын болор. Жүрөттөн болгоюн истияңы. Сыыната биллимет сыыгай кыз бар үхүге. Сыыната биллимет сыыгай кыз бар үхү. Жүрөттөн бул таабырыңга септеп куруй билер болор гыт бехин бе соту түстен кылгас мемерге жизинден сурен бараңыт ытарын. Оттон кыйлаахпыт беги эреллях партнер бутуттан кере ателиеттан субукурдук белеге тутууга. Бейхин бейс ототес кылгас мемерге жизинден сурен баранды хоройдаргытын ытарын. Жеретон кендік рөйчербет беге беребетін сағалыйбыт. Оттон бүгінгі беребетігер беге бұ балаған айығар. Олы бетер телебейдіне саңа сезонығар де ферма кіргіттара дейін реалити шоу сағаламытын, оныттың білеген дағаны көсті тұрарын саға сенің оқтауқтыры білер болуқ тақыт. Оның бігеге бүгінгі бері бітігер бұ бірайық аптарын, продюсерін, әтеліне реалити шоу күттілі ақтырын күтті кепсет еқпет. Бастан тұн опсай қарттынаны білер күрдің бұ реалити шоуыттан қылғыз рөлігі көрін ағыққай. Жүргендік рәйчебет есеті күрдік ферма кіргіттірі реалити шоу тұғынан қылғыз ролігі көрін асты бұд. Отан санатабын бүгін беге беребетігер бұ реалити шоу тұғынан кепсеті еқпейт, автардарын, продюсердарын күтті кепсеті бет етеніне бұ реалити шоу күттілі ақтыра кіргіттір әме бар болуқтыра. Жүтін үтеу кеңінен. Бүгінде беге студия Туяра Малукова келен ұралылыр. Жеттін олыс үшіге әлбіқ сахасерін ұқта оттын әтерелген көрелілер, қаз бәтінісі қасын тақсыр. Жеттін бұл идеяті қайдақ әйіқа өске әбіте, бұл қолырын те беге национальный телебедіне бұтығар саңа қайыз қабылыға дейіп, ұрып бұл нені тұнығылыл кетті, оның тұсылын бұры екте қынады.
Отети сүрүн сыйлы хоруга диен бу билинге ытчаты, ты кайыстыбатыгар, элиилетигер, көгүлэхин диен буларсеп, онна бу өбүгөлөр бүт төрү жарыктарын кадар кенчар ычакка тиерди диен. Ото бу проектпут олуңу ыйгырылдыбыта, биэка хорудак бүгүтнен проекттарда толкуйдан диен хорудак кэлбите, ону отчоларга буллагана бу олуңу ыйга, Томской областка реалити шоу угуллар үгү тайгага чакасара ыйду балтыра ыйду онно олороннор каякт выживание ден оню реалити шоу ден десеп онно булгана тататтын Федя Павлов Федор Павлов кыттык тагаты же бул онно бир коластыр этибит күн ай коласта да коласта булар этибит онно же кайда бу Федя бу тиген онно кыттарын көрүп бүтүн багарар этибитсе онно жон барын тири хиргирете бэби деми көрүп мен каракпар оюлан көрөрдүм бу Федя тиген онно мен кытта жара ден интерехне булага же Бәбет бұл коллегалар батсап ғұрпалақ бұдеті, оны жаңын кейхай бары үші қоластады бұд, оны фейде бұдың үйен бұд, оны қайыр етебесе, оны проекттары хұрюнген хұрдық кәрбітігер тұғы бұл жон интерегір болаға де, бәбет емек өріп бұдың бағара бұд, қадар бұл қабанынақ бұрайығы толқында бұл кейді өден сұғалыптан, жабу ферма қырғыттара толқыдынан тақсыбыттара. Ото жоннорго амбастан кадыра реалити шоу уставыт инге тахпитне жоннор кадыра дом 2 2 9 куду кадыра хочо хеңер бата курду. Аха, хеңер бата курду тутталлары те. Бу жигенен реалити ген бу ологу кайдак барынын кергепке көрдүрүү ген боллага ди. Без наш кыргыттар без арас улустан келенлер 10 күн устата бу сайылыкка олордулар. Ыаник сытынан релетлер, сетте түймөгөнөн көрөк тестилер. Онна бу олугу кайдак баарынан көрдөрөр булак бүтүн бихи чокулу бура айылыкка вот су ыр апарапы да жана каалла бу билиңи ты кайсыбатын тургун бу бирагенан көрдөрүбүзсе аны кыргыттар бу боллагана бу билиңи ытчаты сирейден көрдөрөр кыргыттар жаны бүлсе кулу бура Хоро кыргыттар ынакыгыбаттар, отмунибаттар эми булага же бириңе ычат баронук сиэли катар балык өстүр деки мого болу же. Аха кимдери мында кайдак баарын көрдүрөбүтсе. Бул режиссер берди же видеоттан же. Ото бу түйүмөктөрүн кайда токуйдабык дейм. Анык бу кулахетте түйүмөгөнөн бар дагы же. Арас уустук же сорудак болгону астылар кыргыттар. Оно мындай түйүмөктөр бар болуктактыр деген баян онук э токуйдабык болобур элдетте. Элдетте ону токуйдабык. Ачы от түйүмөгөр болгону туха. Сага кийди те оттоботогуна. Сайынды билбете. Мен кулу бура бир сайын оттоо ботокну мияка кухаган сайын аспык курдук болорсе эмнеганан бу от ден сага кетигерин ачугас буллага же үлелен капса күйөк сайыны билен каалагын же итирген куяска нааши оллоого отууга бээте туук курдук Ошо туяры же эн бу реалити шоу продюсери булабын жотон продюсер ден биги күрөчүлөр битигер Баарык кайын онна продюсер бу реалити шоуга же кине туугун ыктаагай туугун янкердемир ыктаагай туука петнестеагай оттон бул биги телевидение бут продюсированияга ханга көнөрөр онну бу колубур быхытынан бу ферма кыргыттары бирек сүрдак чалкайды кадар таксан келеден кергебекке тиякпиннаада бу манына мен улахандык мактаныкпын баарыбын тааттык филиалын үлеттерге барыларыгар чуалан салаячыга вера никитична матвеевага бу тааттык филиал уркуттан наха мандык бир кии куддук бир хамандык үскө үлелир болоннар бу мандык реалити шоу табыбына дене тиякпиннаада онна бир сирге бээлер бээлердин уустарын жакчы билен олорор болоннар кими кытырлер якка сөбүй бу бээлерин түйүмөктерин токуйда аныгыталларга эми улак барытын өжирчи хурен ыйтпыттары кайдак программата болор буллаа дейи онду мен билибастан көрөмөн тыгын адилбек кехини мандык бээлер тардан үлтелер биттен нахан тиригебиппит букыжак бии компаниябыт филиалдарга хадане курдук сордок мындай ыттага же продюсирование көрбүтүгө баягы проекттергетин токуйдан дейип онда же бу мандык чөйбай проект келбитин араа наха кыжык жон сеңаритин ылыага эгенден токуйдан бу Олег Марков биги клабынай продюсер быт көгүлэхининен онна биги рекламнай
центр бит салаячыта Виктория Маркова эми сүдөчү бу туок реалити шоу олуп кирилер көмөнөңөр бута жана тек канада ондан актан тек канада кинерге белдирмелерин сүдөчүндүк толорондор онда мандал да команда келелет агажи мен продюсер бүтүнөн оттон бу караман негиттен Пашаны кетерде тюльпен үстүн мен манды коракка кине өтүп келтен олорун эренже кайдак салыгыр битер биреме бит белемне битер үгүн бага ете ол эренче улак санаабын төр бэппит олох хыл бит хадачы бутун турор дубут онда түймектер бити неген жакка да колокко келер битер булан бүтүнөн күскө үлелеген сагылымыта ага күнгө кастадаган улак пашаны кетсете бит кие кетсете бит түнөр кетсете бит группалак бит ватсапка бу НВК саха Бихи компания бит продюсерден сыйла сургаден. Бу брэйя колокка кирергер тух бар, тарэхэнгер бартыгер көмөлөхөхүн, спонсордары булахын. Бу манна бу кыргыттар дагы тухтарын костюмдерин да көрдөк кутна этне бартын тегийте, формаларын бартын оңоттороохуна, баннердарын бешәтте тәхіне, генеральный спонсоры булахын, тух бар билистерин булахын, бартты этне продюсер үлете дени теханада. Отон же бу кыжык Прасковья тон эге улус эхамия холобрун утары бар дага ди. Аха, бу тереген үлетигер бу бурайга народ көмөтүнөн тагысты. Таатты жонун көмөтүнөн тагысты. Хеп беги болдогана кас көрдөс бүт жоннор бут бары беги этиги битин ылынан көрдөһү битин ылынан бары сөбүлөс биттере. Хеп онна манна тыгаастыбатын управленияда Оны те сайлыктах фермалак кеске качыктан деп бетнес тактырды бәдер метриячы бүтүнөн болбуттара. Отон блин реалити шоу темектен электи. Темектен элек, ага, неделя и пятница и күндү биги көрөчүлөр бит салгы бу бирайга көрүнген ыңырабын, онна 92 күнүгөр бит эк таксыта болууга фирге, онна жеги билехет бу кыргыттардан каялара кыйлак таксыбытын сеңэриң, сүлдө очуу бирайектен үстөбүл Бергетен этебин онна тобы би хакахире хака жонно болар бу пыхтан бар бутын дагы угуйда. Бу барая биги теттан төрүттөг жон болдук бити бары. Ол ген ха истин ийиле сылас барая кен этектин бары. Оннук. Жетон бүгүн Прасковья онна туяры би студия теркелен жетап кетер мактана бут. Онна то баннык тагыны эмнектен дагы баннык реалити шоулар такса турдундар ди ханада ди. Себеп би кепсет ивден салгык бут билен колгас рекламага токто бол. Ол кене же ферма кыргыттары реалити шоу кыттылактары бар булуктары. Күндүк рачарбит эстетигөлүтүү кеэнен үчүгөйен бу серге бири салханар колгас рекламага токтон астыбыт. Жаратон сымы сауниулага тебит, сымы сауниубун эстетигөл каталыйкпын баарыбын, табырын эте, маны испалынак табырыннага тебит, сыныты билибет сыгай кыз баарыхы ден. Сыныты билибет сыгай кыз баарыхы. Жаратон септе хоруй билер боллахатны, бейхин бейс, оту төстен колгас номерге суруен жизин ден суруен барын ытаарын, отун кайгылахпын беги эрэллях партнердыгыттан кере ателиеттан суву курдук белагай тутуга. Жаранын катаатын бейхин бейс, оту төс кылгас немерге эпеттергетин ыданихин. Себатын бейхиге күндү күрәчілер бит фирма кыргыттары дейін реалити шоу туғынан бүгін кепсет алу робот, бери бит бастықы түхімегар бу бери аптардара, продюсердара өлдеттан астылар. Оттан же иккес түхімегар бу реалити шоу де кыттылақтара, бейс арас улыстан де кыргыттар келен олар олар. Бу бұрайык кыттылақтара, үтікейенен де кыргыттар. Республика бес раз бондугуттан же түмсеңит бу реалити шоу катын накытчы. Же то кандай билбекти бастан мандык бирек бар болору үдиен. Оно кайда кыттарга ханам мыкты. Же ол тунан кыпылгысты же бастан кепсек кайын. Мен WhatsApp-дан билбедим. Группа келбеде. Баран хаянда холунан көрүлген болбуда. Аны кидам же. Тон Лили бен кантан жаган. Чырпчы. Мен итәтче иделәхпен. Так билген тохпын. Ой.
ателье арбитен бүкен. Алан тупар үлеле хабна хеджем. Сеф. Салгы баран хек кайан хантан билбек кетей. Оны қайда кыттарға ғана мүкті дейін де. Олар кеге мәне реалити шоуғылды дағаны кыттара дейін қадыры ме тұл хоғыс бұтты. Мәне кеңді хорумата да болу бар. Мен оттан мәң қаңылыстан Елизавета Неустроева деймін. Мен әме бұл еппетін күрдік басауынан көрбүдім. Онна мәне жәбелінім мен анкеті толар бұдым. Бүтін республикар дүттен ол 5 кейін олаларыттан мейін әрліқтары дейін ауытағым. Онна ол анкетім дейін қадда қарашып жүгі байтық бұл құрайық кейін қалбыдым. Меха болағына намнағы өндірасыға филиалдықтан әте келбіті. Әриенлер реалити шоу болар кіттағанды өдейіптірігер. Мен іспер ғаразы кіттағым барауын дейіптім. Отолқа олағына жанымыттан айтықтың әлі де. Жанымыттан айпып бар бар дейіптірі. Нүче бәдік барды маңық табылған қалыпты онына кітті бардағым жүйірі кітті. Меған-меған ғылыстыр филиалырдықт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 ық
Анбукагам анык чөй бая реалити шоу болар эбит. Анна кыттыктан хабит кайгыны дөтүндө бастырын турун агыптан эйп бутун. Ороб набат ийин кеметеди. Анна хаддара үтүм багал бакка гана гана баран. Хаддак гана кыттып баран кыттан кар кыккан колон дебиди. Мен гана бөрүк өтө келен. Чөй баты кыттан. Ото би арас-арас характер дахыр кыттар болох. Арас-арас улустар тахыл жаат. Атын кемсеме пау болох кетти. Анна ураты бир эки кыттып кыттып. Бягат улак кутугар адыра өсө бир историяны сурунан калдык кетти якына да болду ади. Отан же бу хетте түймөктө гате арас ырхан сурулактар баалары те. Эхе бе аттан ты олор тем бир үскә бит олор. Тәү тәп чигет кайда кылын ылымы кытты. Опсайнан бу сайлыкка 10 күнү баха олор дугут. Лекин та мен тох дан фермер бин. Тен жоңон таллаха фермер бу бутун. Анага эн үр булам де, эти то дайны аппаратынан эн туттар туттаун хатан олеген булана. Анта бастан барабар хадара фермер кыргыттар реалити шоулары деп тролген. Ханина барам де анауты. Антан бир фермерден бир фермага тияп бутуну. Эсе тата олар деп тахтыра. Аны ол тата олар деп тирер ваша до эчер аптын де анаутын. Антан Şey min beyim hınnanı mağay. Onda bile sebe sejde hapa telefonum an hatar WhatsApp dokut bu bu banana razetka in Tibet in bulardı. Onda tanalıq is bitten hınnanımın aslında hay aslında hajam. Mhm. Otan be hatın katta tutatna to bilistek katti. Ол чагагар деген тух рахаттар бар көсөйүп кетип, туу көсөйүп дакката инду кайдага таятты. Антан мен Tata kestiğimde, mukerbetlere, onu bastan dolguya hana buldum. De haddak, maygıla haddak, dokerbetler kelleri yendin. Ondan bana görsem var ama o korkuttan bir sivil canlar kurduk tabut, alıp tekep sepinden kirem vardı bu. Şey baktı konu kuon konuğu bu ha, eğdim ne yaptık bir dede tehen kurduk da, buraya kadar tabut bu. Aha, tabu hette tüm yaptınca, kılgasta tüm yaptırın bile hinderi, kaynırı. Aha, tuğ barıdı, ot munyuta barıdı. Filmen bu kadar asasta manyon. Ona kadar hep de komu yuta. Ona talk show var. Talk show ona kadar ne? Filmen. Ата тенген батыган кылды. А, оточе селинен каты бар атыди. Ону хотон колорун эге турган бат каттыгыт. Деби курдук кандан жер хаппадык болла катчы. Олок куртуга уяга тегер деп келди. Кайда кондук табылла калды. Тенки сата бат аден суук темирен мут ылмак. Тан биле мастер классы тачы чүшөп таны мен чөй бат батын баһарын берен, кайдак туугун арбутын, бәптер сөкөрдөрөн, ин аны көрөнөлөр мут алмат ки хого боло дем. Оны хас түһмә гайтын кыйлак баһарлар була ди. Отон сама жетин бартыгар сата буллах ким курдугу эгиттен 5 кыста. Бидди бидди. Барты бар хатыр хаддыра бу ты ологор сыстыгас же бу элитер дагына чүгей. Тулунун дагына. Харахпынан кирдахпына таттык нина не устроева. Демда. А ты мен харахпына. Атын-атын тоқпылы. Мен әме Настя ду, әбетер Дина ду көйеде ғана бұдым. Бәйім бұл ана ұшытал боламын олық үлі үлі тігер, үлі үлі барыта олық
kabullan taksan. Otta kahdelle lävätä kehen bilder evet diye bakırdık. Onda ol kim bir sayılık olara bolla kucce bevit olihin hakik hita bardın hatıktahtiyen bevin bu projekte turgutan kardım diye hani bun. Ota bu kolorunca manna bulana bir kayılak taksıktahtiyen bolla di. Olihin he bulana konkurenler bolla kucce. Bebe atın katta konkurenler taktahtiyen min kayılak taksıktahtun endiye bakırdık. Кене кайлах таксавата боллар. Эннекчен учылы такка соперническай сыгын тын бар это боллага ди. Хем бир бар курдук это ду эхи хайда гада это болуп сайна. Сыгын мутер хогата. Аннык хаянды кыякта ахпы тенген хаябат эти бит нагышке. Бремесин нагышы дуга дарыбы жеммит. Курахта хиге эм баранар эрки хулду хананна. Сыгына барта кынай саганы билебит. Сыгына үйөрө кете. Бегеледикте. Соперничество енден кечкан да кем болот. Тан кырады кенге бар. Бегеледик кемеле. Ким туга хата алат? Кем деген деп турдун. Хата болора бебе бит деп мерем бител ба бу проектка. Деп турдун ону болан таасыр. Бебе хата хата эл бакка үйрөндү битти. Отан же 10 күнү буга бу сайлык калар докутчу. Онотан раз түген болор ытаандылык катын сөп, хендатылык катын сөп, комоян үйрөн деп курдукчу. Ол ону бартын тан Kolorun ağızı kırdırdı kutluyuyor. Ata ben camın aktamın tavutum. Onu vallahi kırdır bitir. Onu kelam varımın ha kayabutum. O skolaga üyeritir o kolorum körüktür. Bu şu talbı da tıyır evit diyendi. Kadıra naha dolgu yubudum. O efir takarttan. Gönüm baran körbüt canlar bara. Olaq tenge daha ıstı bu diyendi evittir. Oluyen atın Хайда барынын кордуга жана менүк жайылынара биттияны. Отон жоңун хагананда 10 күн таттыга жарыгын ахтаган учот атын деген. Орду кими ол оглор гуни. Оглор гуни наганны. Ол ата эй хайда гырхан согустук ылымытын ду кайда гайты. Отон хем бир ас оглор гун ахтар болган ди. Онда улана ол жар интервью лачы шөй байтык кайыр. Кәпсет алар курдук. Кеһи из дохат гер кирен айгын өйдү бирагай курдук аны. Кенияга кәпселер курдук аны деген. Антыкан булгана бүтүн республикага кәпселер курдук болар. Эн булгана кенияга аралан калам ди. Олат айгын үшөйдүк арыян кебер. Оны эн биле тута хаҗар эмоция ан таскатта харан кебер булар ди. Ондан ханабытын арбада аны мен бу реалити шоу катта хаҗаны бүтүн республика мен көрөр ди. Ондан кана эскүр булар ди. Ота реалити шоу гыда угуллар опцияны кайда габити. Эйне же камераны аракетти хийген булар же холобурунда да түннөрү күнүштөрү аракетти хийген устар же кайда бит же санаатын көтөрөсүн деп. Улахым багай проектте бит беги бит так бит тиби бигер улуу жана токтук улуу мага кысы биттер аны сахайлы бүтөйүн деле. Мен манна намтан манна келгам де манна карсы бит мен келгенин аны улах тутатына камераннан устан келем бар биттер. Мындык боло жана алатам. Белем нектер инде наут мамага кел маснатан тиген кел бидим да ана алык студентан кирем бар бүттерер сага бидим ай мастан ала чөйдүк өрөмө тапыт камерага те барда же дактарынан бара уже серьёзный бахер инде алар ине дейт антан кенники өрөнөн тун чөбөтөк аста проект бут Бирин хорор кайыбына камерам сыктуу нин хорор. Оло жерине 10 күн устата нар камера, ортотур бле камера карагандалык ар жерге жерине камыкты болан халды кетти. Аны туран келиңи эттигер. Ота билин бу наха чөгө ди кылбырын бу тымны киехага олорон мандык сайыңы картынаны көрөр наха чөгө. Наха чөгө киехе асынара хан кетжек. Отон билин каз бетин сахан таксагат. Ону хотон чугас жоңгу деген жени көрөлөр баа болу. Билер жоңгу деген тух тилдери. Жоннор бу көрө көрө наа үрөлөр. Оннало хатска түрөн металлар телевизор гостон металлар аны мен этебин. Мен девер телевизор да. Бу эн би көрөлөр деген. Антыкам наа үрөлөр металлар бит. Оны билин эме көрөлөр болуп тактар. Одо кимнерге мен билбит. Миген көрөн үрөр жоңгу бем агдемин тердемин. Билин бая тотон көрө көрө ат. Инде ча тох билин баятын көрдө хотна тохана үш күрү. Атын биле камера алярынын халык бути басы өкмөтү басы экис күндөр битерере мухмак кайы туттар кайыр деп антон уже эки камерада гамап болан халар кайдак тутта жерген ийин. Антон келем бул проектке көрөлөрүң хими деп көрөбөт интерене. Аны көрөлөрүң эй бу кайнык тутту деп пинди эй никтен саңар бу деп пинди инде бен бен каянын лагын эме.
Мен камераға маңды көстіріп бінде. Камераға көстіріп бінде дұпылыңдарш. Отан же маңды сайлыққа жаңғыт қасырда қасқы тұрар әтегеті, қасқы ұту ер әтегеті, күннәғі әрезеңгет қайдағады. Самай тұқпыт жау. Үйрхан тұқпыт болу жаңырлақ вопрос. Қасырда алтағаны қотыңға бар болық тақпыт. Әбәет. Әбәет. Үспейдан жәдекпітін нада, елі жәдекпі бұрықпытын әп. Күніс ұтып баппыт, орынға баппыт. Қатан бал баппыт. Қатан бал баппыт. Оны түйін 12-ні ағыта, 12-ін арғы орын мұтыр, қатан бірін бұтса апаға бұт, оны жұн мұтыр бұтса апты бұт, онына жау түйе бұт. Бәйбіт кәпсет әбіт. Түйіні бұғаны кәпсет әбіт, істенен үңі. Оның қадыры ол чағығыр ғырқан соғыс әтеде. Сәптің қылғыттар бейі кепсеті бетін бері бет өз чағығыр салғы ұқпыт. Күнді күрәтшер бет білген бейі қылғас реклама тоқты ұқпыт. Санатамын тұн бейі қа бұтігенге ферма қырғыттары реалити шоу күттігіл ақтыры керен олыралылыр. Жанын тұн кепсеті бетер күттігіні Күнді күрәтшер бет қылғыс реклама тоқтан асты бұд, санатабын сұғытығын еге күйеғі қыраңғытығары үшігейін бұсерге бері. Саңы қолбыс бұд күрәтшер бет бар болықатын әйеққа үтігі кейі болықты. Отын әскетін сұғытығын еге ұстыл тұлыр түмсен ұрыр болықатын әйеққа тұтайу инемтелеғ ағылығы бағыры бұд. Жараттан беге бері бітігер бүгін ферма қылғыттыра дейін реалити шоу қыттығы ақтыра дейін үлдеттілер олар 5 арас ұлыстан жа қырғыттар түмсеннері 10 күн ұстата сайылыққа олық сұйаннар бұ реалити шоу қытты бұттыра. Бұ реалити шоу тұн сақан националіне көндірір хетнері кампанияға саңа сезонтан сағалам бұта, оны тұн әтек қынада бұ саңа сүйрен дейін. Беге кампания бұт маңық реалити шоуын тұн ұстыуыта бастықы ұпыта. Федеральный ханалар ғыттың маңық реалити шоулар болалар ған. Оны тұн ол ұпытымнан сәбдетәмет беге меттін маңық реалити шоуыны орынға ханамы пыт. Ол ғынан баран маңына тұн бегені джин чақчыны, джин олығу, сайылық олығуын, ты олығын. Ты сирен олған көндірі бұл әдей кіргіттар. Оны тұн маңық құрдығы ол керек кіргіттар жа 10 күні бұға кәдікті сайылыққа олар оннан жа ара сұрудаға бардың долар бұттыра. Еті қылғыс реклама бұрық бұтындың әже күннеңі әрезеңге тұғынан кепсетелер бұтпұт. Оны қасырды алтаттан тұруқтақ бұт дегетті. Алтаттан қаяндан тұруқтақ бұт, анақтығар бұрықтақ бұт. Анақтар кәлілер, тұрын-тұрын деп, бігі болады, түйеккәділі кәсеті көрсеті қадамма, жағаңын ұқтағын істақ бұтыны үже қасырды болағы бұп болар. Сайын біле тұқ бұға. Күн кербет, оны ұты бәйбәдің қытты кәсеті қадамда ұшағыда, олық қой қаң ері тұя. Интерене бұл әдемі бәйбетін білер бітер, олығын қас кәхі айығы Олық бұтын ең көпсеті бет, көпсетер бет әлбәқ бұл әжі. Оны часпы тұрадан қалыр, сөнді әтан елі тұрғыр. Тұр баққа. Оғынлағы тегі күлдікті. Ол қанаматы қаянды тұрғы құтына болады. Қаянды тұрғырым барым бар. Бірелі дейдеқ бұтті бейінді. Мәне камера ұғылға ден, өтін реалити шоуға ұғылға ден. Өсі дайаркалары қалпы әді дейдеқ бұтті бейінді. Қаянды нақтар бұдың ұқтақ бұт, бүйен ұқтыр кенді кәлені ғабап бұлға. Кенлер қата ғайынан нақтыра дей, кенлер өлелерін еге сол бұйдақ Қаяндағын қолығыр қасырды ұнаққын ұйықтақын бұл әде? Мен қаянды ұйықтақын бұл әде. Қасырды алтыда жасқы тұрғанға мен өрі қатым, тоқы ұланы бұл түйіндері қасыздар боламыд, мен ұты ұйықын бағарар бұл әде. Мен ұрқындырда әді тұрғанға, башы ұтақын күтір мен бағалар бұл әде. Мен ұсқола Оның қатабылмады дейді. Анақтан наға құттамады әтім. Анақтар еген түйеуі жанырға аны мотор бұта жамыта. Мотор бұт ұмайан қал бұта де. Бастан дайына япара апарыда үшеу байты күйір күрдік әтімет. Хен чәпчетер әті үкі наға дойырына аппараты тұрар, онтан оның нағадың бәйі бұт деу күрдік. Онтан лақты ұмайан қал бұтын кәнеттен түйіні бұхан анақ бұтын үй бұт. Хатава болып. Оны бұйықа ол үйір жаңы
нектилер была Нина утерянная вид, Настя утерянная вид, нахтах каргаттарга. Ага, вы чего ты нахтах костере? Нирейдера, ага, ты нахтах потесе. О, на костере на то бирного икки это там идти. Бирки гарам, то бирки гарам. Тюти или тюти или тюти. Бастыгыми пахапкетеги. Я не знаю, что это. Те холочек на бар, сель хаты за бар, это он асастахна. Бар это те асастахна? Асастахна ден, собо астахна это. Собо ну растан, вестен, баранган, бен айбытр сеп гнанду, бен хайда хатыр гнан астан хаяхта хатын. Олон на бен хатан балыгы веставет это. Кандан веставет, а? Олоккор амбастык. Оны келемен нене балыг атлахан барамын вестюргей ерлмедим. Он балык Сюрбе была кивью хотеспитим. Он на нашей блюдай будем. Угрота ангатта суба. Он купил бару была будем, и кистани синети ямин. Синети ям барам бидди ю хотеспитам, на хайвер будем. Жобуттан, ахам на нашей дикта была халвала. Он на кенги были митим. На Бирера, дизель, кайбат. Лия вот, Ведущий бит Жанна, я чувствую, так бегни корсен, бельгинертен, братан манек, бегтинг манек холбан, чувствую, так джехрттлар, оператор вот так бегтинг, братан манек то. Бегелей бегать. Ага, бегелей бегать хрттл. А Сандра Петровна, а что ты на стан берешь? А сестер холобут сохате. А сестер холобут сохате, оно Александра Петровна бегает, а стан берем нен.
Hatan anlık rıttıvut, kini hoğayı da olar, aslında kutsağıt. Nehile çayı yeri örgütünden çayı her ediyordu. Çoğuna kolu böyle maskayın hırttağın. Hırttağın. Barakdır adde. Atacı bu projekten heye opsiyonun tuğu ıllı bitti hani gidey. Heye bu projek tuğu birde, tuğ ödevleri kalırda. Başı cügeleri. Tuğu ıllı gidey bu projekten. Ben bavetim bilsem mi tel bavet lahpetçe. Bilgin bavet emin bilsem. Bavet bitin tutulut. Matta grupa lahpet bavet tuspa. Тон күн ай кастыдан да ахтаут хас пятница ая маннык бо бүгүн болар деген эме ырытаут. Тон рукуттан бир жанр кылып турат же. Наха же проега айбыт паша. Кине хало холхан мактал. Он халкы даганы маннык ытыллары болар деген анда ким багалах кенен кыттатын. Кыттын. Алог багат алог кутугар бир жагылкай. Здесь хана цанане кедрегетнер кампания таксан бүтер, онотон онно кыйлагы баһарабыт кыйлагы билех бит. Отон кыйлак бу Вьетнамга барат ди. Та жеңер эге ортоготор билдер була кем барара. Ол гана баран олчып кистеле. Сеп кыргыттар бүгүн биз студия теркелен жатабыктар мактанабыт. Эге олок тур сети хилери. Жаратан кимди кречер бит ысымы соним эпетин билех кайын сундук дене тэп. Ото кыйлак бит он хеттон үстүмөнөн бетер билайын абонент кыйлахпыт кере акилеттен сулукундук белеге тотар. Отан биге бири бит сутугинге кимектенер бигени катта бирге бабу катыгар мактанабыт аныгыз кефирге кирсек кадери.